بەڕاستی ئەم شاندەک ژنێن ڕۆژاڤا bi navê Rojavayê Kurdistan hatine. Ev şand pêk hatiye ji Kongra Star û ji Civaka Sivîl û Şepêla Pêşeroja Kurdistan. Helbet me xwest em seredana rêxistinên jinan di partiyên siyasî û rêxistinên jinan ê taybet bikin ta ku em karîbin namakî bigînin. Nama jina Rojava ew jina ku bûye simbola aştiyê û azadiyê li cîhanê tevdî. Ji ber jina Rojava karîbû destpêka şoreşa Sûrî de ew şoreşa ku şoreşa netewa bû, şoreşa pêkhatiya bû û şoreşa jinê bû. Ji ber jin bingeha civakê ye. Jina Kurd karîbû bi rola xwe rabe û destpêka 2011 û 12 jî jina Kurd li hember mestîrên torîr li dinyayê sekinî û ew teror terora DAIŞ kenand. Karîbû bibe simbola aştiyê û azadiyê. Ji ber vê yekê me xwest em seredana rêxistinên jinan ê partiyên siyasî li her çar perçê Kurdistanê bikin, bi taybet Başûrê Kurdistanê. Me xwest em namakî bigînin ango jin bingeha civakê ye, jina Kurd ya ku dîroka wê heye di kar û xebatê û di şoreşê dijmêj de heta ana û ew şoreşa jinê ya Kurdî wê berdewam be. Ta ku em karîbin jinê Kurd karîbin bibin bingeha civakê ango em civakê saz bikin, em jin bibin yek ta ku jiyanê ava bikin, civakê saz bikin û bandora me li partiyê siyasî bibe ta ku em karîbin bi hev re Kongira Netewî Kurdistanî ava bikin. Spas. بەڵێ ئێمە ئەمڕۆ ئەم شاندێکی ژنانی ڕۆژئاوا هاتن سەردانیان کردین بۆ یەکێتی ژنان بۆ ئەوەی ئێمە زیاتر پەیوەندیەکانمان پتەو بکەین لە نێوانی ژنانی هەر چوار پارچەی کوردستانە و بتوانین بە یەکگرتوویی هەموومان هەوڵێک بدەین بۆ بەشداری تەواوی فعلی بکەین لە نەتەوەیی لە پرسی نەتەوەیی کووردا هەروەکو چۆن لە پرسی ژنانە ئێمە هەموومان بەشدار بین لە کایەکانە هەروەها لە پرسی نەتەوەییشە بتوانین ئێمە بین وەکو ژن ژنی هەر چوار پارچەی کوردستان بتوانین بزوێنەری ڕاستەقینەی نەتەوەیی بین ڕاچڵەکینی نەتەوەیی و یەکبوونی نەتەوەیی بین. بۆیە ئێمە هاتن سەردانیان کردین و ئێمەش ئامادەین کە لەگەڵیانە هەوڵ بدەین و کۆشش بکەین بۆ ئەوەی بتوانین بە یەکگرتوویی ژنانی کوردستان هەموو بەشدار بن لە هەموو کایە نەتەوەیی و سیاسی و کۆمەڵایەتییەکاندا.